Rai kut. Khyllipmat Pasi. Rai kut. Rai kut. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Dai bynta. Dai bynta. Ha ka yalai paidbah namo ka rally wa khut pynman da ka All Jaintia Commercial Vehicle Association, AJCVA, ynne ka sngi wa da chimbynta lang da ki seiñ yah kari wa phær ka Ri Lum Jaintia, ki seiñ bhalang, ki waheh chnong, ki paidbah, kiwa ha yung ha sem, ki arngut kiwa yah kari kamai wa chah tynyap ini wa dep. Ka sur u paidbah wa mih na u wa boon wa lang toh i dawa wow pasi ya kiwa em kti khnang wa ka pateng chakhmat u chngaiñ ko. Ya ka rally da sdang na Iawmusiang Jowai ter ter u sarok chaduh Lad College, deilang wa ki kot rben wa da thoh ya ki kyntien pynrem jur ya kiwa em kti, kamjooh leh i dawa ya ki bor yong ka aiñ wow pynchitom deiwa kset patok chirta wei wow pasi. Hadien wa poi ha Lad College da em leh ka yalang wa pynlai da u P. Lyngkot, President ka All Jaintia Commercial Vehicle Association, wei kiwa chimbynta wow e i klam kynthup ya ki dkhot seiñ bhalang wa phær wa phær, ki waheh chnong, kiwa ha yung yong kiwa chah tynyap wa kiwi. U ma yong u Late Fullmoon Kharsahnoh u wa kamai kari wa da chah tynyap ini wa dep da ong u, wa kam ka yung ka sem dawa ki yei hok deiwa pasi ya kiwa em kti, neibhah la jia wa yoh laitluid ki, daw sahiar ka chnong ka thaw, ka ri wa ka jaitbru. Heijooh i por ong u, wa lada em kiwon kiwon wa lai bah jamin ya kiwa em kti tynyap, ki leh toh kiwa em bynta hei tynyap bru, la kiwa ha yung ha sem namo kiwon kiwon, wei wat ki muktiar wa yasait sakhi thok leh, da hap lang ki heijooh. I kam ka yung ka sem kyrpad i ya ka yung bichar wow leh ko yei bynta wa em kam. Ha o sñiawthooh iwa ka ktien u Blai ong ko, wa i kput toh ka yong u Blai ymtoh yong u bru. Tangwa ha ki imlang sahlang, em ki aiñ wa pait yei bha i chongsuk i chngaiñ wa ka hok man bru. Kamtæ ya chimbynta i wow yoh ya ki imlang sahlang kawa chngaiñ, nadooh yung kamjooh ha ka chnong wa ya ka jaitbru, ong u wa ha yung u Late Damehi Paya Papang. Ong haroh u wa kini ki yi ki yi waroh jia i, wat hadooh wow pyntkut yei mynsiem bru, toh wa swe li khih li mylla ki, deiwa thooh lad kamai spah lyngba i tynyap bru. Tangwa kynmoo ka spah ka wym dei kamai hok, lane ka spah wa yoh khlem jooh chit, booh ka hei ma wa khroo, da pynrap u. Neiliang u A. Niangti, President Synjuk Waheh Chnong Jowai, hawa klam ong u, kani da man ka phang wa hap u yakhun, wei wanrah ko i pyrkhat ha kiwa chong chnong wa kamon u leh. Heijooh i por ong u, kawi na ki daw wym em de i chongsuk, toh i daw bah u drugs, neibhah wat u chim yei mynsiem kiwi leh, ym swe de ki, tang wow yoh pynhun yei pran. Yong Late Damehi Paya Papang. Ye ñiaw ni thaw, ha kawa pynsñiaw cha phi ki paidbah khamtam eh cha ka court kawa em burom yong i. Ba lyngba ka sorkar kyrpad ya ka court kawa em burom yong i, ha kawa u leh ko yei bynta iwa em kam. Skhiat sñiawthooh ong nga ka u bru, ym em o ka hok wa u su kput kaliang. Ka ktien yong u Blai yong i, wa ka kput toh ka yong u Blai, ymtoh ka yong nga u bru. Tynrai ha ka imlang, ha ka imlang ka sahlang em i ka law and order. Kawa u pait yei bha yei miat, kawa u pait yei suk yei saiñ, kawa u pait yei hok man bru long bru. Wan ya kam kani ka por, dei mynsiem iwa sñiawkhia. Neibynta wow yoh i ya ka imlang ka sahlang kawa chong chngaiñ, kawa em ka jingchong chngaiñ, kawa em ka tieng sosa, ha ri la jong, ha yung la jong, ha yaw la jong. Hawa pait i ya ki dak ki chin kiwa jia kamwa da dep ha kini ki 18 sngi. Yoh i ta wow mih na yung pyntieng ka ya mynsiem yong i. Neibhah kiwa dang wa ong u paralok pynban, hawa pait i ya ki khubor katkam ka jingpathai khubor yoh iwa pynban da u nongchon. Tæ neiti daw, kawi donhi kawa nga kwah wow buh ka jingkyrpad ya ka court lyngba ka sorkar yong i, kawa sñiawbha hawa da em i ya kani ka aiñ, kawa wow e phi ka jingpynchitom ya kini ki bru. Kawa ya kam kini ki jait bru kiwa buh i ka jingkyrpad ya phi wa ym hoi da leh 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 wow pynlait phi ki bru. Lehse lada ym pu em u jooh practice i ha Meghalaya ya kani wa ong ki hang till death. Wa kani wow man ko ka nuksa kawa bha neibynta yong wow chngaiñ ka imlang ka sahlang yong i. Neibynta yong kitu kiwi tawon kiwa em jingmut wow leh ya kani ka kam kamwa man kini kiwa da yoo i kiwa chim ya i jingim bru. Yow man ko ka jingtieñ, yow yoh i ya ka chongsuk chongsaiñ kawa chngaiñ. Kyrpad i ya ka court wa em burom wow leh ko ya i bynta yong ka katkam ka section, katkam ka Indian Penal Code ha kawa wow chim ko ya ka bynta yong ka, deiwa u sdien phasi noh ya kini ki bru khnang wow yoh i ya ka chongsuk ka chongsaiñ kawa chngaiñ, wow yoh i ya ka khih ka khan ki driver ki yong i. Yow ye ki u kamai u kajih. Ki driver ki yong i, yow ye ki u pyndap ya ka yung ka sem. Ngam tharai ya wa kini kiwa da chim ya i jingim bru, wow ye ki wow pyndap da ki hei thaw yong kini kiwa da chim ki. Wat tang ya ki ym ye ki ym neh tlor tympha ki wow khih. Kini ki ya ki ya waroh jia ka jingpynyap, jia kini ki ya ki ya waroh toh dooh ni daw ka jingtlor tympha wow khih. Dooh ni daw iwa swe iwa tung wow khih, pynjia ko wow leh, wow kamai, wow chim ki ya mynsiem bru, wow pynman, wow yoh kamai ki neitæ. Katwa kamtæ, kynmoo lok wa ka spah bym hok, ka spah kawa lum i, da ka wym em pyndih um sep i, booh ko ka jingma kawa khroo. Neiti daw, khnang wa neini chakhmat, iwa kam ini, ym jia de i arsien. Nga kyrpad dei mynsiem iwa sñiawkhia ya ka court wa em burom, wa ini i jingjia ym hoi de u jia i arsien ha ka longyung ka longsem yong i, ha man la uwi pa uwi u nongchong chnong, wa yow lait ini i jingjia toh dei wow pyndooh symbe noh ya kam kini ki symbe kiwa sih, kiwa wan pet, kiwa wan pet ha ka imlang ka sahlang yong i. Kum ka chnong ka thaw, kum ka ri bad ka jaitbynriew, ngim lah ban pdiang kum ya kini ka jingjia, ya kini ki thrang snam kiba la nud ban dkhat jubor ya ki mynsiem kiba kordor, kiba mih na la ki jong ki ïing ki sem ba kin leit ban kamai ya ka hok ka jong ki. Hynrei ki nongshun ki nud ban dkhat jubor ya ka jingim ka jong ki. Ngi wan ha kani ka sngi ban pynlong ya kani ka rally ka long na ka bynta kaba ngi kum ka ïing ka sem ngi sñiawkhia, kum ka chnong ka thaw, kum ki paralok ki parajor, ki kha ki man, ki lok ki jor kiba la wan na jngai ban na jan ha kani meeting. Nga sngew ba ngan ai khublei ya phi ruh ba phi la ïa wan lang ha kani ka por ban ïa don bynta lem bad ngi kum ka ïing ka sem jong u Fullmoon Lied Kharsahnoh bad u Damehi Papeng, uba la wan, kiba la duh noh ïa ka jingim jong ki ha ka jingdkhat jubor jong ki riewbymman ha kini ki bnai kiba la leit shadien. Ha kani ka por nga kum u kñi jong uni u Lied Fullmoon Kharsahnoh, nga ïeng ha kani ka step ban demand ïa ka bor jong ka aiñ bad ba kini ki briew, ngi kyrpad ïa ka bor jong ka aiñ ba lada ki la ïoh ban kem ïa kini ki briew. Kumba ngi la ïohsngew ïa ka sur na kiba bun kiba wan ha kani ka rally, ha kani ka step kaba mynta, ka sur kaba mih, ka majority kaba kham bun ka long ba ïa kum kini ki briew kiba da khat jubor ïa ka jingim jong ki mynsiem kiba kordor, ma ki ruh ki don hok ban ïoh ïa ka sdien phasi. Phi ïa mynjur ne em ïa kata? Phi ïa mynjur ne em ban sdien phasi? Ba kum ïa kini ki jait briew ki dei ban rat jingkhong na ka imlang ka sahlang, na ka shnong ka thaw, na ka ri bad na ka jaitbynriew. Lada kini ki briew ki dang ïai im, ngan ïathuh ïa phi, kan pynshong smiej, kan pynshong syier ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka leit ka wan ka jong ngi. Nga ngan ïathuh ïa phi. Nga ong nga sngewsyier ba ngan leit jingleit mynta. Lada nga mih na shnong ban leit sha Shillong, wat ba ngan kiew kali na Ummulong nga la tieng. Lada kini ki briew ki dang don, ka mut ka jingsyier kaba shyrkhei. Te namar kata kani ka por, ka demand ka long ba ka aiñ, ka bor jong ka aiñ, ba kum ïa kini ki jait briew ki dei ban pyndam, ban pynduh jait ïa ki. Kin ym lah kum kini ki jait briew ba kin don ha ka society, ha ka imlang ka sahlang. Uni u tell me, I love you. Lok ya o ki ki. Kini toh man ki ki bru kiwa dih drugs. Ki rah ki ki kyrdan. Wym toh de dukat lute. Kdeh bor. Hynrei da man ki ki wym swai de u chim ya jingim. Khnang wow yoh ki pynhun ya kata ka jingsñiawbha yong ka met ka phad yong ki. Tæ kani nga heini por, chim i por, hynrei buh ka jingkyrpad ya waroh ki nongchong chnong, nadooh ki waheh chnong, ki secretary chnong, ki seiñ bhalang ki u phær ki u phær ki emlang heini. Wa chan em i ki u bidon hi ka jingmut, ko i krehlang i, ko em i kita ka jingitylli lang. Ko wa i kreh i ka u bidon hi ka buit ka bor, khnang yow ye u pynduh ya kini ki jingsih wa em ha chnong ha thaw yong i. Neibhah yow toh lada i ym tia chakhmat, neibhah ka chnong ka thaw nang sih nang sih ko. Tæ nga ong wa i neiliang kat kini ki paidbah ni khrui na, u e bait i ka rai wa myntu wa lada kini ki bru lait ki, neibhah em i por wa neiliang ka aiñ jooh tlot ko, da jia wa ki lait ki, u em i ka jingkrehlang wa phi ki paidbah, ki nongchong chnong, ki nongpynlai chnong, ki seiñ bhalang, wa ymtoh u chah u siah tang ha chnong ha dong. Ymtoh u chah i ki u kyrpad i ki nong e wai leh ymtoh u e wai kam i ni jait bru. Sa sei bi wa ong wa kat kini ki paidbah ini toh u e bait da ka rai wa kaban u leh i kini ki jait bru. Buh i ka jingkyrpad i ka sorkar. Ini toh ka demand yong phi ki paidbah. Ko e ki da ka phasi, lane ka jingkset, ko chi rta, ka life imprisonment, ka jingchah kset yong ki ko chi rta, ko ymtoh da u lait ki. Khnang wa ki kynthai khynnah yow chngaiñ ki, neibhah kamwa katni, nadooh em kani jingjia, ki kynthai ki khynnah ha yung ha sem, ym em du chngaiñ ki. Neibhah ym tip i, boi ymtoh du kini ki soo ngut. Hynrei boi dang em chooh ki paralok yong ki, kiwa chaitu chaini.